Zetót mazé añárar ducmon ókkol, hon hon ducmon diyar waze ói zargói, tóile e thaimor mazé koumottú húciyar on accíl, koumó bekuf. Toi koum bekuf óile aró hocót bosór guzori zagói, Allah zane. Toi ehón añára ze laánot así, ze ferecanit así, Boni Israil ó e laánot e ferecanit accíl. Boni Israilor ektelaf íba Allah Rabbul Izzot udda no foóra, ítarar giya íba. Boni Israilor ektelaf íba. No foóra mani Allattú ki honó ciz foóra né, Allattú honó ciz no foóra. Barbar añáráre Allaye Kuranor mazé yad gorai de mani añáráre foóraito no de. Ki hoódde? Ítara ektelaf óiye, enor hísab hácoror din óibo. Ítara ektelaf óiye hísab hácoror din óibo. Kuranot barbar tokrar aiccé hotá yián. No buzó? إن الله يحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون. Ítara ze cizor mazé ektelaf gorí gorí táito, inor Allaye de asé kiyamotor din faisala goríbo ítarar loi. Yáni Boni Israilor ektelaf goijjé de inor beci dhoóñr azab dibo hácoror din. Tóile e añárar koum ibáro Allaye de asé hácoror din duniyait di félar fán ladde. Ítarare to, ítarare Musa alaihissalamore di feçaiyóre, tarare ettehad gorí Firaunor azabottú basaiyé. Basai baade tará ki goijjé? Abar eçé but banaiyé goi. But banaiyé de banaiyé. Ar abar zetót mazé ítara giya hána maiggé, Musalwar hána gom no lager, hoódde, "Ó Musa, tuáñr Allaré hoó, añáráre de asé fiyañs, ruún, dhail, moris, iín dibolla hoó." Te yar te Musa alaihissalam hoódde, "Aiyó tóile, iín háibolla za foré, Allaye tuáñráre hukum goijjé de, Arde Kudus yíanoré fotá goríbolla." Te eçé koume Amaleka bicí dhoóñr koum accíl. Iínoré dhoraiyóre hoódde, "Ó Musa, tui edde tor Allar loi zai larái goríbi né, añára eçé boi táikkum, añára zani faijjum, tor koumor loi añára larái gorí faijjum." Ekkubare Musa alaihissalamottu ki hoór ze, "Ya Allah, iín to, ítara to koum ibá de moskara, cúdu añára edde ar báiyoré basa né, iínoré tui zeén zanos eén gorí, gor goi," Allaré eén hoó foijjé. Te zete te eén hoiyé, Allaye ítararé 40 bosór, 40 bosór azab diyé. Azab hondilla diyé de, ítarattú de mansol háito mon no hoór. Taráttu fiyas, ruún, tel, moris iín Allah de asé, óre giya zagói foredde, Misirot lamagói foredde, Arde Kudusot no zar, Misirot lamagói foredde, te Misirot zaibo, zaite ítara, kintu de asé, giyar mazé, rait bóra añçe né, fózor óite óite, gúri óre ziyán dór loijjé, óde diyot foóñse goi. Engori gori, engori gori, rait bór de asé, añçi añçi 40 bosór furai giyói. Ódot tái giyói. No buzó? Kintu 40 bosóror bútore ehón taráttu nosol no óra. Fuain óre de. Fuain óre, more. 40 bosóror bútore zettara mora fore, more, zettara ó fore, ór. Te ya no, ya nosol uggúa aigiyói, Musa alaihissalam ó furai giyói, Harun alaihissalam ó furai giyói. Yusha alaihissalam aiccé. Íba noiya nobi aiccé de koum unor bútore ódode. Te íbaye zun noiya nosolor hoicca fuain aiccé, ítara loiyóre Arde Kudusor mazé hamla goijjé. Ítarare hoiyé de tuáñra de asé Hittatun hoiyóre goilló, ítara hoiyé de Hintatun. Nu uggúa barai diyóre, hoiyóre giyé goi. Yíanolla yó azab faiyé. Baade de asé, ítarare hoiyé de, giya, "وادخلوا الباب سجدا." Tuáñra dorozat mazé, dorozattú de asé, sóida diyóre goilló. Te ítara de asé, hollaré sóida di mani, baze mufassir ókkole hoódde, dhari meçi sóida di, ar noóile ruku diyóre goilibo. Endilla guziyóre goríbolla hoiyé, endilla diyan asé. Almuhim, ikká no gorí, hollar ikká wa goríya, engori fet nelai di, sina nelai di, hollar siñra mari goilló bóle. Ínolla yó ódede azab faiyé. Buijjó né? Añárar koum, añárar koum ó ibá, zodi ende Boni Israilor harakat iín goríle, te azadi faibo né? Te koum, zetót mazé koumor ducmon waze ói zar, koumottú húciyar salak ói zagói hoitó. Koumottú eçé Bangladece ziyól di fúraibo, folla engori fúrai de asé, iín no gorái, koumor tu foila cúrut ma koumor fuain ókkol eçe no za foitto, no diya foitto. Diyé de iínottún, iínottú azad gorí fela foitto. ARSO-re eçe giyé de ítarattú azad gorí fela foitto. Ítarattú demagot yián nuaiyé de niya. Ze uitará zune besakina, Rohingyare besakina gorér, ítarar hotá aine hoór zun ARSO-r mazé góille de, ér bútore zun neta boinné un baade keta zun tái giyé goi. E keta ókkol inottú yián akole no dóredde né, ítara in ki gorédde? Inde Arkan faibar ham gorédde né, inde golot gorédde né hoi. Ítara tu ítarare fúrai de accíl, uzu gorí fela accíl. Goríyore, toi ar ér bútottu areggúa lidar nela foitto. ARSA loi milto no fore, ARSA loi no milibo de yián to tará to ARSA loi hásot gorai diye dilor mazé. Tóile ér bútore uggúa areggúa lidar ne, un fúrai diye, gom uggúa lidar ne, Yusha neille fán, Yusha ibne Nun neille fán. Tóile íbattú ki gora foitto de? Arkanor mazé de asé lorai goríbolla. Nobi Húsenor hotá hoité mone hoódde. Nobi Húsen de asé cóte cót hono hóraf manúic no. Nobi Húsenor bútore cótkara 30, 20, 30% bála asé. Aiyub ar Dayubor fúañre ziín manúic asé, iín cóte cót hóraf, eçe bála hono acá udda nai. Ítara ekkubare uibá boni giyé goi. Nam musolman asé, uibá boni giyé goi. Kintu Nobi Húsen ítar fúañre, ítattú cótkara 30%, 35% eddúloti bálai asé. Ar iín de asé, ódode 70% hóraf, 70, 75% hóraf. Tóile ehón aiyó. Nobi Húsene hodin bálai goittó sailé, yíanor mazé Allah sáan no far. No far de kiyólla? Allaye bain bainore Allaye modot no goré. Yían añárattú buzá foribó de, bain bainore Allaye modot no goré. Allaye kiyóre modot goré de? Kamel ói zagói foribó. ادخلوا في السلم كافة. Fúra sáballa rikká óiyore tuñí mehénnot goillé, toi Allaye tuáñre modot goríbo de. Aijja ARSA tonzim, Arkanor bútore 10 bosór wan keéngorí thíki óiye, 10 bosór no, yar ageyó asé. 2012 tó óite goni aiyó. 2012 tó ya 2026 óiye. 26 óile, yani, 14 bosór ór. Tóile 14 bosór wan, ere keéngorí thíkilo. Ítarar niyot mazé ekhelas ar Allar lá háles. Ere cók goríbar, cúba goríbar nái. Cúba gorédde íte gorat mazé ikká fúrai zaibói de. Kintu Allaye de dekér, étalla Allaye tarare modot goré, ítara thíki faijje. Ítara thíki farer, muti no faribó. Allar hékmot zeéñtte óibo, étte tarar átot mazé Arkan yían wares banai dibo, ítarare Allaye Arkanor wares banai dibo. Kintu Nobi Húsen Hákku ziba asé íte, kissú kissú bálai táki, ar kissú kissú burai táki, Allar modot faile no faibo. Zeéñtte zeéñtte ARSA loi Nobi Húsen loi lorai, ARSA zitte, Nobi Húsen ziti no fare. Ziba naki yián to tumburur agat mazé, íte kentelmen uggúa banail Nobi Húsene. Íba ARSA loi adde Mog loi ere mari ere fúrai diyé de, Nobi Húsen ziti no fare, ARSA zitte. Mog kamiyab óiye, ARSA zitte. Te e hotá duwa dui dhoilla saiyó. Kamiyab mani hátiyar matiyar Moge loi zai óiye, étalla ítara kamiyab óiye, ARSA zitte mani Nobi Húsene ARSA re fúrai no fare, ARSA ye Nobi Húsenore fúrai faijje. Toi endilla ne, yar baade aiyó. Ya ziba naki Medairire maramari óiye buli hoór. Íbar mazé de asé, maincór hóbor to faidde, nize de hono zaiyóre no sai. 20-25 zon loti de asé, Nobi Húsen foin mari félaiye, giya yián hoór. Tóile ere yó Nobi Húsen ziti kiyá no hoile Allar modot hoçé giyé, bain bainore Allaye modot no goré. Yar age Biladdiyattu ziba naki Biladdiyar mazé Halisar gudattu de accíl Nobi Húsenor. Íbattú no ARSA yar de asé Moge miliyóre baijjaiyóre lorai diyé. Ere Allaye modot no goré. Tó tarfor annán baiccé, tarfor annán baiccé de yíanor mazé Allar hono hékmot asé de óibo. Kiyólla batel hoddé íbare Allaye waze gorai dibolla, ítare raikké diri. Íte batel zodi, aijja íte tákone ARSA ye hoçé hoçé nefaki gorér beggín muúnti aiyóre. ARSA ye ítar gáñthi maijjé. ARSA loi beimani gorer, bilai diyet mazé de asé RSO beimani goijjé, Medait mazé ziba tar loi lorai gorer. Iín tin tar báiyoré maijjé, iín ar noóile RSO iín gorí wazé óito né, maincé RSO uggúa jihadi tonzim buli buzibó ói táke. Toi Allattú zette hékmot ette de asé, batel de mithi zaibogói, zaibogói. Hoñtte mithaibo yián Allaye zane, añára thaim loiyóre entezar gora foribó. Ar ziín añárar báiyain murar bútore ham gorer, mukles asé, ítarattú aró ekhelas ana foribó, aró juhudore bara foribó, fura koumottu tará sáñt diya foribó. Allar hékmot zedin, Allar hukum zedin nazil óibo edin, añárar Rohingya koumor Musa alaihissalam zominor mazé toiyar ói zaibogói. Ziba haliyan asé, íba yó de asé, Allar torfóttu aiccé, Allaye har átor mazé de asé, azadi dibo hoddé, hók dibo hoddé, iín Allah zane de, añára hono no zani. Kintu ham to cúru óiye, ham cúru óiye, yíano behétor. Zodi Rohingya koume dec azadi fa, babaye koum bonibo deri, añárar zibaye ham yíanore asas gorí diye. Allaye khair gorouk, Allaye kamiyab gorouk, Allaye koumore de asé hedayet douk, batel ókkol Allaye mithai douk. Dua goró, hamó goró.